Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уыл рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд! Национ телеуынынады эфиры изӕры рад. Йӕ амонӕг ыз Къутӕрты Айдӕ. 277 уал ӕвзаджы ӕмӕ диалекты ис Уӕрӕсейы. Нӕ бӕстӕйы ахуырады системӕйы дзы пайда кӕнынц 100 ӕвзагӕй, уыимӕ мыхуырмӕ цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы адӕмты ӕвзӕгты сырх чиныг. Хаст ӕм ӕрцӕудзысты, фесӕфынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы ӕвзӕгтӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтдунеон организаци ЮНЕСКО ирон ӕвзаг дӕр бахаста, фесӕфынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы ӕвзӕгты къордмӕ. Мӕ уӕдӕй абонмӕ куыст цӕуы ӕвзаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Уыцы хъуыддӕгтӕй иу у, ӕрӕджы нӕм ирон филологийы факультеты цы хсызгон хабар ӕрбайхъуыст, уый дӕр. 2002 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ фӕфылдӕр уыдзӕн, йӕ бон бюджеты бындурыл сахуыр кӕнын кӕмӕн уыдзӕн, уыцы абитуриентты нымӕц. Фидӕны студенттӕн сӕ бон у уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ ма суанг англисаг ӕвзаг дӕр сахуыр кӕнын. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах абон ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Куыдзойты Анжелӕимӕ. Дӕ изӕр хорз, Анжела, бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕхсызгон ын у. Бузныг сымахӕн. Ӕрдӕбон куыд загътон, ома бирӕ ног алыхуызон направленитӕ фӕзынди ирон филологийы факультеты. Мӕ ма уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзур, фӕнды нӕ уыдӕттӕ иуылдӕр дӕуӕй базонын. Хорз, стыр бузныг ын ӕмӕ радзурдзынӕн. Фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй райдыдтай, уымӕ гыццыл фӕстӕмӕ раздӕхон ӕмӕ мӕнӕ ахуыргӕнӕг куыд фӕкӕны, нӕ алы ныхасмӕ дӕр цы цыдӕр фиппаинаг ссары. Загътай, зӕгъгӕ, фесӕфынӕй тас кӕмӕн у, уыцы ӕвзӕгты кой скодтай, ӕмӕ мӕн зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ мӕн ам нӕ бӕстӕйы, нӕ паддзахады Уӕрӕсейы Федерацийы фесӕфынӕй тас кӕмӕн нӕу, ахӕм ис ӕрмӕстдӕр иунӕг ӕвзаг, уый уырыссаг ӕвзаг. Иннӕ ӕвзӕгтӕ се ппӕт дӕр сты уыцы зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕмхуызон уавӕры се ппӕты нӕ, се гасӕн дӕр тӕссаг у сӕ уавӕр. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ сӕфгӕ кӕнынц, фӕлӕ сын хъӕуы феххуыс кӕнын, цӕмӕй уыцы уавӕрмӕ ма ӕрхауой, уый тыххӕй. Гъемӕ, цӕмӕй мах ӕвзаг дӕр хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, арӕх фӕдзурут сымах дӕр, мӕнӕ телеуынад дӕр, мыхуыр дӕр арӕх кӕны уыцы хъуыддаг, зӕгъгӕ, цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы раз арӕзт ӕрцыдис къамис ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ райрӕзын кӕныны тыххӕй. Ныртӕккӕ ивд ӕрцыди йӕ ном, ӕрмӕст ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон культурӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзын кӕныны тыххӕй уыцы къамис. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр кусы, ӕцӕгӕйдӕр архайы ӕмӕ йӕ архайдӕн фӕстиуджытӕ дӕр ис. Ӕмӕ ӕрмӕст къамис нӕ кусы, фӕлӕ къамис цы программӕтӕ райсы республикӕйы хицауад цы программӕтӕ райсынц, ныффидар кӕнынц паддзахадон программӕ, Уый мӕн ис бирӕ алыхуызон хӕйттӕ, ӕмӕ дзы махӕй алчидӕр уыцы хай, уыцы куыстӕй цавӕрдӕр хай йӕхимӕ райста ӕмӕ йӕ кӕны. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр иумӕ алчи йӕ бынаты йӕ бон цы у, уый куы кӕна, йӕ уӕд бахъахъхъӕндзыстӕм не взаг дӕр, нӕ культурӕ дӕр ӕмӕ фӕстагмӕ нӕхи дӕр, куыд наци. Нӕ куысты хай хӕссӕм мах дӕр ирон филологийы факультет, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Ӕмӕ фарон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ректоры хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ байгом кодтам мах ӕртыккаг хайад. Уымӕй размӕ нӕм уыдис, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, дӕхӕдӕг дӕр нӕхи рауагъдон дӕ, ӕмӕ йӕ зоныс, фыццаг нӕм уыдис иунӕг хайад, уый уыдис ирон филологийы хайад, ахуыр дзы кодтам ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Уый фӕстӕ та ногӕй байгом кодтам дыууӕпрофилон хайад ирон ӕмӕ уырыссаг. Уый дӕр у бакалавриат, фӕлӕ кӕд ирон филологийы сыгъдӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайад уый цыппаразон у, уӕд дыууӕ профилы кӕм ис, уый та фондзазон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый раст у. Уыдон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ куыд ахуыр кӕнынц, раст уый ӕмбӕрц ахуыр кӕнынц уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ дӕр, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рӕстӕг дӕр фылдӕр у уый сахуыр кӕнынӕн. Фарон та ма куыд загътон, афтӕмӕй нӕ ректоры хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ байгом кодтам ӕртыккаг хайад, уый та у ирон-англисаг хайад. Уый мах ӕнӕмӕнг хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иуӕй филологӕн уӕвӕн нӕй ӕвзӕгтӕ куы нӕ зона, уӕд. Иннӕмӕй та ныртӕккӕ рӕстӕг йӕ домӕнтӕ Ивы, йӕ кӕнон кӕны, ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ӕнӕмӕнгӕй зонын хъӕуы. Ӕрмӕст ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг зонын фаг нӕу, цӕмӕй наукӕйы дӕр, стӕй сфӕлдыстады дӕр, стӕй ӕндӕр цавӕр фӕнды куысты, цавӕр фӕнды сферӕйы дӕр размӕ адӕймаг рацӕуа, уый тыххӕй йӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг дӕр зонын хъӕуы. Гъемӕ мах дӕр уыдӕттӕ ӕмбаргӕйӕ, уыдӕттыл кусгӕйӕ байгом кодтам ӕртыккаг хайад. Афтӕмӕй нӕм абон ис ӕртӕ хайады: ирон филологийы хайад, ирон уырыссаг ӕмӕ ирон англисаг. Куыд загътон, афтӕмӕй уыцы ӕртӕ баисты фарон. Ӕмӕ нӕм фарон алы хайады дӕр истам бюджетон бынӕттӕ нӕм уыдис фӕйнӕ 10, афтӕмӕй-иу райстам алы хайадмӕ дӕр 10 адӕймаджы ӕмӕ фыццаг курсмӕ-иу райстам 30 адӕймаджы. Ацы аз фӕфылдӕр сты ӕмӕ алы хайадмӕ дӕр бюджетон бынӕттӕ нын радтой ӕрмӕст 10 нӕ, фӕлӕ 15 гӕйттӕ, 15 гӕйттӕ. Афтӕмӕй хъуамӕ мах сом ног ахуыры азы нӕ факультеты дуӕрттӕ байгом кӕнӕм фыццаг курсонтӕ, уыдон уыдзысты 45. Аивтой нӕ уавӕрты дӕр, цӕмӕй махмӕ ӕрбацӕуа абитуриент, уымӕн цы кӕнын хъӕуы, уыдон уыцы уагӕвӕрд дӕр ивд ӕрцыдис. Зонут ӕй, цалдӕр азы размӕ нӕ паддзахад ныффидар кодта хуыйны единый перечень вступительных экзаменов, ома цавӕрфӕнды филологион факультет дӕр уӕд, уырыссаг уа, балхъайраг уа, дагестайнаг уа, цавӕрфӕнды дӕр, хъуамӕ йӕм лӕвӕрд цӕуой уыцы ӕмхуызон фӕлварӕнтӕ. Уыдон уыдысты уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг литературӕ ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынад, мӕнӕ уырыссагау обществознание кӕй хонӕм, уый. Георгий уыцы фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдта мӕнӕ иннӕ дыууӕ профилонтӕ чи сты, уыдонмӕ дӕр, ирон-уырыссаг ӕмӕ ирон-англисагмӕ. Ацы азӕй фӕстӕмӕ ивд ӕрцыдысты уыцы уавӕртӕ. Фарон уал фыццаг аивтам уыцы уавӕртӕ ирон филологийы хайадӕн ӕмӕ йӕм дӕттын райдыдтой уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг литературӕ ӕмӕ ӕртыккаг фӕлварӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ исӕм мах нӕхӕдӕг университеты. Университеты. Ацы азтӕ дарддӕр ацыдис нӕ хъуыддаг ӕмӕ нӕ сӕргълӕууӕг, нӕ ректоры Римӕ куыд баныхас кодтам, уый дӕр йӕхи хъӕппӕрис уыдис, цӕмӕй фӕкӕсон, куыд фенцондӕр кӕнон, зӕгъгӕ, цӕмӕй ирондзинадӕн цӕмӕй фылдӕр баххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ рахастам ахӕм уынаффӕ, цӕмӕй ирон уырыссаг ӕмӕ ирон англисаг хайадтӕм дӕр ист цӕуой мӕнӕ ЕГЭ-ты хуызӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты хуызӕн лӕвӕрд цӕуынц уырыссаг ӕвзаг, ӕхсӕнад-зонынад, обществознание кӕй хонӕм, уый, фӕлӕ ӕртыккаг литературӕйы бӕсты та исдзыстӕм университеты нӕхӕдӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Йӕхӕм фӕлварӕн. Иркӕдгӕнӕн ис. Вступительный кӕй хонынц, уый кой кӕныс? О, о, о. Мӕнӕ нӕ режиссертӕн зӕгъдзыстӕм ӕмӕ иу хатт равдисой, цавӕр фӕлварӕнтӕ хъӕуы. Ӕмӕ цалгай баллтӕ райсын хъӕудзӕнис, уый. Цалынмӕ нӕ тӕккӕ вдисай, уӕд ма ныхас. Ага, мӕнӕ. Мӕнӕ тӕккӕ вдисдзысты, дарддӕр ма дзы загътам нӕ аспирантурӕ, ис ма нӕм Ис ма нӕм аспирантурӕ дӕр ӕртӕ дӕсныйады, ис нӕм магистратурӕ дӕр. Йе рортӕ фӕлварӕнтӕ сыгъдӕг ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ цавӕртӕ хъӕуынц, уӕртӕ ирон, уырыссаг хайадмӕ цавӕр уырыссаг ӕвзаг, ирон ӕвзагмӕ литературӕ ӕхсӕнад зонынад ӕмӕ ирон англисаг, уыдон дӕр афтӕ. Зӕгъдзынӕн ма уый, ӕмӕ ирон англисаг хайадмӕ сӕ бон бацӕуын у ӕрмӕст англисаг ӕвзаг скъолайы чи ахуыр кодта, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ немыцаг ӕвзаг дӕр чи ахуыр кодта, францаг ӕвзаг, цавӕрфӕнды ӕвзаг дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыдон университеты махмӕ факультеты ногӕй райдайдзысты, бындуронӕй ахуыр кӕнын райдайдзысты англисаг ӕвзаг. Афтӕмӕй сын уыдзӕнис дыууӕ дӕсныйады: ирон филологи ӕмӕ англисаг ӕвзаг. Ома мӕ рӕстӕджы ӕз куы цыдтӕн, уӕд дзы ома ахӕм гӕнӕнтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ уыдон цӕмӕ гӕсгӕ фӕзындысты? Зӕгъӕм, университеты хицауадӕй ӕмбары райдыдтой, кусын кӕй хъӕуы, фылдӕр фадӕттӕ дӕттын кӕй хъӕуы, ӕви куыд цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауад? Хъуыддаг бынтон афтӕ нӕ университеты разамындӕй уӕддӕр ӕмбӕрстой, фӕлӕ сӕ гӕнӕнтӕ ӕвӕццӕгӕн къуындӕгдӕр уыдысты. Ныртӕккӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр разамындӕй цӕуы. Ныртӕккӕ та гӕнӕнтӕ гӕнӕн фӕцис, ахӕм уавӕртӕ нын фӕцис, ӕмӕ сӕ мах дӕр спайда кодтам. Ӕмӕ байгом кодтам ног хайадты дӕр, ӕмӕ сын аивтам сӕ бацӕуынмӕ цы фӕлварӕнтӕ хъуамӕ радтой, гъе уыдоны номхыгъд дӕр. Зӕгъдзынӕн ма уый дӕр, ӕмӕ айдагъ скъолайы рауагъдонтӕ нӕ исӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, фӕлӕ училище чи фӕци, техникум, колледж кӕнӕ ӕндӕр ахӕм ахуыргӕнӕндон каст фӕцис, уыдонӕн дӕр сӕ бон ӕрбацӕуын у мах факультетмӕ. Уыдоны та ЕГЭ-тӕ кӕй фӕхонӕм, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн, уыдон дӕттын нӕ хъӕуы. Уыдон ратдзысты ӕппӕт фӕлварӕнтӕ дӕр, мӕн ӕрдӕбон кӕй равдыстат уӕ экраны, уыцы фӕлварӕнтӕ сӕ бон се се ппӕт дӕр раттын университетӕн йӕхи мидӕг, мӕнӕ традицион экзаментӕ куыд лӕвӕрдтой, афтӕ. Ӕрдӕбон ма уыртӕ иу слайд равдыстой, уый та лӕппутӕн ӕнӕмӕнг бацамонын хъӕуы, зӕгъгӕ, университеты. Цӕгат Кавказы ӕрмӕстдӕр мах университеты ис ахӕм ӕфсӕддон центр, военный центр чи хуыйны, уый. Ӕрӕджы куы байгом и, Ӕрӕджы байгом ис, ӕрӕджы байгом ис уый. О, ӕмӕ дзы уыцы нӕлгоймӕгтӕ лӕппутӕй уырдӕм цӕуынц ахуыр кӕнынмӕ, ӕмӕ уым чи сахуыр кӕна, йӕ уым сахуыр кӕнын нымад цӕуы ӕфсӕддон службӕйыл. Ӕмӕ йӕ каст куы фӕуой, уӕд сӕ дипломимӕ иумӕ райсдзысты ӕфсӕддон билет. Военный билет ӕфсадмӕ сӕ цӕуын нал хъӕуы. Билет райсдзысты. Уый нымад уыдзӕни сӕ ӕфсӕддон хӕсыл. Цалынмӕ ахуыр кӕной? Цалын, о, ахуыр дӕр кӕнынц, стӕй сӕ ӕфсӕддон службӕ дӕр кӕнынц. Афтӕ нымад у. Бамбӕрстам. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай, мӕнӕ англисаг ӕвзаджы кой скодтай, ома, дам, уыцы фадат дӕр ис, ӕмӕ англисаг ӕвзаг чи нӕ зоны, уыдонӕн дӕр, ома, сӕ бон уыдзӕн райдианӕй. Ӕнӕмӕнгӕй райдианӕй райдайдзысты. О. Ӕмӕ уыйадыл йӕ зӕгъӕм, немыцаг ӕвзаг йӕ французаг уыдон нӕй нӕ ӕрмӕстдӕр англисаг. Сомон, сомон. Сомон ахуыр кодтой уыдон скъолайы немыцаг ӕвзаг ахуыр кодтай, нӕ? Махмӕ ӕрбацыдтӕ ирон, англисаг, англисаг ӕвзагмӕ дӕ зӕрдӕ хсайы, ирон филологимӕ дӕ зӕрдӕ хсайы, табуафси ӕрбацу ӕмӕ дӕ райдианӕй ахуыр кӕнын райдайдзысты англисаг ӕвзагыл. Ӕмӕ нӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты куыд вӕййы, уым дӕр дыгай ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнынц, нӕ? Зӕгъӕм, сӕйраг ӕвзаг англисаг, дыккаг та кӕнӕ немыцаг кӕнӕ францаг, уыдон дӕр райдайӕнӕй райдайынц ахуыр кӕнын, афтӕмӕй уыдон дӕр каст куы фӕвӕййынц, уӕд фӕзонынц дыууӕ ӕвзаджы. Махмӕ дӕр афтӕ. Ӕрмӕст махӕн та дыккаг ӕвзаг уыдзӕнис англисаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи йӕ ахуыр кодта скъолайы, уымӕн ӕнцондӕр уыдзӕнис. Чи йӕ нӕ ахуыр кодта, ӕндӕр ӕвзагыл ӕндӕр ӕвзӕгтӕ чи ахуыр кодта, уыдонӕн чысыл зындӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дзы уым дӕр зынӕй ницы ис, куыд зӕгъын, афтӕмӕй райдайӕнӕй райдайдзысты. Ӕмӕ кой куы кӕнӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ абитуриенттӕн куыд ома рауагъдонтӕ скъолатӕ куы фӕвӕййынц, уӕд сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ мӕнӕ студенттӕ куы суой, уӕд алыхуызӕн уым куыд у, ома фӕнды ӕрмӕст ног зонындзинӕдтӕ ма райса, фӕлӕ ма мӕнӕ куыд ӕхонц ныртӕккӕ студенты цардӕй, дам, зӕгъгӕ. Студенты ӕмӕ студенты цардӕй адӕймагӕн йӕ царды ӕвӕццӕгӕн ӕппӕты конференцитӕ алыхуызӕн хуыздӕр у, ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр, ӕппӕты хуыздӕр йемӕ чи баззайы зӕронды бонмӕ, уыцы азты сты ӕнӕмӕнгӕй. Махӕн нӕ студенттӕ тынг активон сты. Мӕнӕ ацы ӕвирхъау низ нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкъуылымпы кодта ӕмӕ фарон уалдзӕгӕй фӕстӕмӕ ницавӕр мадзӕлттӕ уал сарӕзтам, уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕмӕн ӕмбырд кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ фарон фӕззӕджы уымӕй размӕ дӕр уыдис иу фестивальтӕ, студентты фестивальтӕ. Сӕ иу хуыйны Цъӕх фӕткъуы зеленое яблоко, стӕй студентты уалдзӕг зоныс ӕй дӕхӕдӕг. Ӕмӕ нӕм фарон нӕ фыццаг курсантӕ мӕнӕ уыцы Цъӕх фӕткъуыйы фестивалы ахӕм диссаджы курдиат равдыстой, ахӕм диссаджы курдиат. Уыдон бацӕттӕ кодтой фондз номыры, ӕмӕ дзы уыцы фондз номырӕй гала-концертмӕ равзӕрстой ӕртӕ. Ахӕм диссаджы студенттӕ нӕм ис. Ома, куыд зонын, афтӕмӕй мӕ рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕн сӕ къухты нӕ бафтыди ахӕм Бирӕтӕн сӕ къухы нӕ бафтыдис. Ныр гыццыл, куыд у, уый зоныс, ир азӕй-азмӕ дӕр ӕндӕрхуызон кӕнынц. Азӕй-азмӕ сӕм кӕсын ӕмӕ кӕнынц уӕндондӕр, курдиатджындӕр сты, сӕ гӕнӕнтӕ дӕр фылдӕр сты, сӕ хъомыс дӕр фылдӕр у. Ӕмӕ дзы пайда кӕнын дӕр зонынц. Стӕй бирӕ алыхуызон хъӕзтытӕ, цавӕрдӕр квестытӕ, университеты цыдӕриддӕр алыхуызон мадзӕлттӕ вӕййы, алкӕм дӕр архайынц мах, студенттӕ. Ӕмӕ ма уӕдӕ уымӕй уӕлдай ныртӕккӕ мӕ рӕстӕджы дӕр дзы уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, курдиатджын ахуыргӕнджытӕ ӕцӕгӕй дӕр. Ныртӕккӕ мӕнӕ рауагъдонтӕй исчи кусы ахуыргӕнӕджы ахуыргӕнджытӕй дӕсныйад равзӕрста, зӕгъгӕ, ма ахуыргӕнджытӕй баззади исчи хер университеты ис, ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цавӕрфӕнды хъуыддаджы дӕр хъуамӕ уа ӕртӕ фӕлтӕры. Ӕртӕ фӕлтӕры науӕд хъуыддаг размӕ нӕ цӕудзӕнис. Хъуамӕ дзы уа хистӕртӕ, уыдоныл ис уӕлдай бӕрн, уыдон сты сӕ фӕлтӕрддзинад чи дӕтты иннӕтӕн, сӕ зонд чи парахат кӕны, ахӕмтӕ. Ис астӕуккаг фӕлтӕр, уыцы астӕуккаг фӕлтӕр мӕнӕ дӕллаг галы куыст чи фӕкӕны, ахӕмтӕ сӕйраг уӕз уыдоныл фӕцӕуы ӕмӕ вӕййы ӕрыгон фӕлтӕр. Ӕрыгон фӕлтӕр, уыдон та сты фидӕн, цавӕрфӕнды дӕсныйадӕн, цавӕрфӕнды хъуыддагӕн дӕр уыдон йӕ фидӕн сты. Ӕмӕ уыдон куы нӕ уой, уӕд хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Ис нӕм махмӕ дӕр ӕртӕ фӕлтӕры, ис нӕм хистӕртӕ дӕр, ис нӕм астӕуккаг фӕлтӕр, ис нӕм кӕстӕртӕ дӕр. Зӕгъдзынӕн, уый мӕн ныртӕккӕ нӕм ис аспиранттӕ. Фондз адӕймаджы ахуыр кӕнынц аспирантурӕйӕн, а фылдӕр сайгӕ кӕнын ӕхсӕз сты. Ацы аз нӕм аспирантурӕмӕ ӕрбацыди цыппар адӕймаджы. Йӕ уыцы аспиранттӕй махмӕ кусы ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг у иу Бететы Фатимӕ. Ӕмӕ йӕ къухы куыд бантысти аспирантурӕмӕ? Ома, куыд зонын, афтӕмӕй лӕвар у аспирантурӕ ӕви куыд? Ис нӕм лӕвар бынат, ацы аз нын радтой лӕвар бынат дӕр. Ӕмӕ дзы уым та куыд цавӕр фӕлварӕнтӕ дӕттын хъуыд, мӕн аспирантурӕмӕ чи фӕцӕуы, уыдонӕн та? Аспирантурӕмӕ чи фӕцӕуы, уыдон та дӕттынц дыууӕ фӕлварӕны. Иу дзы фӕсарӕйнаг ӕвзаг ӕнӕмӕнгӕй, дыккаг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ специальность кӕй хонӕм, уый. Кӕнӕ ирон ӕвзаг, кӕнӕ ирон литературӕ. Уӕдӕ ма иу фарста афтӕ, Германы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ куы акӕсӕм, уӕд куыд уайы? Фылдӕр адӕм цӕуынц ирон филологийы факультетмӕ. Ома раздӕр адӕмимӕ абар Германы, куыд куы иу фарста мах студенттӕ дӕр, зӕгъгӕ, рауагъдонты, факультеты рауагъдонты, зӕгъгӕ, сымах та куыд, ома раздӕр куыд уыди, цы уыди, алчидӕр йӕхи хабӕрттӕ дзырдта. Мӕ уафы дӕр уыди, ме сдзырдтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ раздӕр иу бынатмӕ фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр зӕгъӕм, йӕ бирӕ цыдындӕр хабӕрттӕ, уый сӕ уыд. Уый ӕцӕг уыдис. Иу бынатмӕ йӕ адӕм уыди. Ну, фӕндзай адӕймаджы ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдис, фӕлӕ фондз адӕймаджы уыдис, ахӕм конкурс уыдис. Уый ӕцӕгӕй афтӕ уыдис. Мӕнӕ Ермахка ахуыр кодтам, уӕддӕр афтӕ уыдис. Ӕрмӕст уӕд ирон, ирон уырыссаг хайад уыдис. Фондз ӕмӕ ссӕдз адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ истам, ӕмӕ-иу абитуриентты та уыдысты сӕдӕйӕ фылдӕр. Сӕдӕйӕ дзӕвгар фылдӕр уыдысты. Мод ныртӕккӕ та Ныртӕккӕ та йер иу цалдӕр азы размӕ уыдис афтӕ, ӕмӕ къаддӕр уыдысты абитуриенттӕн сӕ нымӕц. Уый ӕрмӕст мах факультетмӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт иннӕ факультеттӕм дӕр. Ӕмӕ уымӕн уыдис объективон бындур, уымӕн ӕмӕ къаддӕр уыдис скъоладзауты нымӕц, къаддӕр уыдис йер уыцы кары, абитуриентты кары чи уыдис, уыцы фӕсивӕды нымӕц дӕр. Ныртӕккӕ фӕфылдӕр сты. Ӕмӕ уый банкъардтам мах нӕхӕдӕг дӕр. Ацы аз махмӕ уыдис фылдӕр иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ нӕм уыдис фылдӕр абитуриенттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ма нӕм ацы аз ис коммерцион бындурыл чи рбацыдис, ахӕм студенттӕ дӕр, ома нӕ сын сфаг и бюджетон бынӕттӕ ӕмӕ фидгӕйӕ ахуыр кӕнынц. Ис нӕм ахӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц ӕви ома ирмӕ ӕхца бафидын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ дӕр ирон филологийы факультеты? Хердын уый бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн. Фарон нӕм нӕ уыдис ахӕмтӕ, ӕндӕр аз нӕм нӕ уыдис, ацы аз нӕм ис. Ирин аз куыд уыдзӕнис, уый фендзыстӕм. Кӕд нӕм иннӕ аз уӕд фылдӕр уой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр кӕндзысты, фӕлӕ нӕм иннӕ аз фылдӕр уыдзӕнис бюджетон бынӕттӕ дӕр, ӕмӕ уый тынг хорз у. Уымӕн ӕмӕ республикӕйы разамынд дӕр, стӕй университеты разамынд дӕр тынг хорз ӕмбарынц, ныртӕккӕ уавӕр зын кӕй у, уый, ӕмӕ ахуырӕн фидын бирӕ кӕй хъӕуы, адӕмӕн сӕ бон сӕ фылдӕрӕн уыйбӕрц бафидын сӕ бон кӕй нӕу, уый хорз ӕмбарынц. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕнынц бюджетон бынӕттӕ Германы ахӕм факультетты, сӕйрагдӕр гуманитарон факультетты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дистанцион мӕнӕ ахуырад кӕй хонынц ныртӕккӕ, уый хорзырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕу. Нӕ Германы ныртӕккӕ студенты цардыл дӕр хорзырдӕм нӕ уыдаид уыцы хъуыддаг дӕр. Аида, куыд у, уый зоныс? Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй компьютертӕм гӕсгӕ нӕ дистанцион хуызы ахуыр кӕнынц? Компьютертӕм гӕсгӕ. Иуӕй хорз у, хорз цӕмӕй у, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн, гӕнӕнтӕ дзы фылдӕр ис. Хер мӕнӕ традицион формӕйы куыд ахуыр кодтам, афтӕмӕй адӕймаг уыны ахуыргӕнӕджы, адӕймаг пайда кӕны ахуыргӕнӕн чингуытӕй, стӕй ма йын ахуыргӕнӕг цы литературӕ дӕтты спайда кӕнын, уыдонӕй. Ныртӕккӕ та йын ис фылдӕр гӕнӕнтӕ. Интернеты фӕрцы йӕ бон ссарын у тынг бирӕ алыхуызон курсытӕ, ноджыдӕр ма байхъусын у йӕ бон иу ахуыргӕнӕгмӕ нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ бирӕ фылдӕр зондзинӕдтӕ райсын йӕ бон у. Ома йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Уый хорз у. Ӕвзӕр та уый у, ӕмӕ уый хорзырдӕм нӕ зыны ӕнӕниздзинадыл иуӕй. Иннӕмӕй та уӕддӕр адӕймаг адӕймагимӕ куы ныхас кӕна, нӕ, комкоммӕ лӕгӕй-лӕгмӕ куыд бамбарын кӕнай студентӕн, афтӕ нӕ бамбарын кӕндзынӕ компьютеры экранмӕ кӕсгӕйӕ. Уый дыккаг, ӕртыккаг та уый, ӕмӕ студенттӕй цавӕрфӕнды факультет, ӕппӕт факультетты кой дӕр кӕнын, ӕппӕт вузты кой дӕр кӕнын, се ппӕтмӕ компьютертӕ нӕй. Ермай алчидӕр йӕхицӕй ахъуыды кӕнӕт, нӕ? Зӕгъӕм, бинонты хсӕн иу студент у, иннӕ скъоладзау у. Ӕмӕ ахӕм бинонтӕ бирӕ нӕй, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хицӕн компьютер балхӕной. Фылдӕр-фылдӕр уыдзӕнис иу компьютер, нӕ? Кӕнӕ та уыдзӕнис иу планшет. Ӕмӕ дзы куыд кӕна студент цы ахуыр кӕна ӕви скъоладзау ахуыр кӕна. Вот мӕнӕ телефонӕй нӕй гӕнӕн уыцы Телефонӕй дӕр гӕнӕн ис, телефонӕй дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн ис, фӕлӕ йӕ хӕслӕвӕрд куы радтай студентӕн, нӕ хъуамӕ уый конспект дӕр скӕна, хъуамӕ кӕсгӕ дӕр бакӕна, хъуамӕ фысгӕ дӕр ныккӕна, хъуамӕ цы фӕлтӕрӕнтӕ сӕххӕст кӕна, цы хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕна, уый ахуыргӕнӕгмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, телефоны дӕр уыдон бакӕнӕн ис, фӕлӕ уый зындӕр у. Уый бирӕ зындӕр у. Экран гыццыл у ӕмӕ йӕ куысты уавӕртӕ дӕр зындӕр сты. Иу ныхасӕй дӕ бамбӕрстам, цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынди ирон филологийы факультеты, уый. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, Анжела, уый мӕ мыййаг кӕд фӕнды дӕ зӕгъын мӕнӕ иннӕ сывӕллӕттӕн, мӕнӕ чи фӕуыдзӕн скъола, уыдонӕн цы сӕ хъӕуы бакӕн, цӕмӕй ныртӕккӕ ӕрбацӕуой мӕнӕ тагъд рӕстӕджы ирон филологийы факультетмӕ? Бузныг, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзынӕн. Фыццаджыдӕр уал сӕ равзарын хъӕуы кӕдӕм, цавӕр хайадмӕ сӕ бацӕуын фӕнды, уый. Кӕд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайадмӕ, уӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй радтой уыдон фӕлварӕнтӕ ирон уырыссаг ӕвзагӕй ӕмӕ уырыссаг литературӕйӕ. Ӕртыккаг фӕлварӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ мах райсдзыстӕм нӕхӕдӕг. Мӕнӕ дыгай профильтӕм йӕ зӕрдӕ кӕмӕн ӕхсайы ирон, уырыссаг ӕмӕ ирон англисаг, уыдоны ӕнӕмӕнг равзарын хъӕуы ӕхсӕнад-зонынад, уый у сӕйраг фӕлварӕн. Уымӕ обществознание, стӕй се ппӕт дӕр дӕттынц уырыссаг ӕвзаг, хирхе уыцы дыууӕ фӕлварӕны, ирон ӕвзагмӕ литературӕ уыдон ратдзысты махмӕ нӕхимӕ. Уый уал сӕ бакӕнын хъӕуы. Стӕй ма зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ хъуамӕ ахъуыды кӕной ууыл, цы у филолог. Цы у филолог, цавӕр гӕнӕнтӕ йын ис фидӕнмӕ цы уыдзӕни, чи уыдзӕнис, нӕ? Кӕм кусдзӕнис. Ӕмӕ ирон филологийы факультет каст чи фӕвӕййы, уыдонӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Уыдонӕн сӕ фадӕттӕ тынг уӕрӕх сты. Дӕхӕдӕг ӕй зоныс, мӕнӕ мах рауагъдонтӕй, мӕнӕ ӕрмӕст мӕнӕ ацы агъуысты телеуынынады цал кусы, уый дӕр дӕхӕдӕг зоныс. Уӕдӕ уӕртӕ Алани телеуынады дӕр, уӕдӕ радиойы дӕр, уӕдӕ газеты дӕр, уӕдӕ журналты дӕр, уӕдӕ рауагъдады дӕр, алкӕм дӕр. Алкӕм дӕр кусынц мӕнӕ мах рауагъдонтӕ ныртӕккӕ мӕнӕ мӕ фӕстӕ чи рбацӕудзӕнис, ацы студийы уазӕгуаты чи уыдзӕнис библиотекӕйы кусӕг, йӕ уыцы чызг дӕр у мах факультеты рауагъдон. Тӕлмацгӕнджытӕ, поэттӕ, фысджытӕ, драматургтӕ, ахуыргӕндтӕ, табуафси. Цыдӕриддӕр гуманитарон зонынад ис, йӕ уыдонӕн се ппӕтӕн уый донӕй кӕцыфӕнды сферӕйы дӕр йӕ бон кусын у мах факультеты рауагъдонӕн. Бузныг. Бузныг, Анжела, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй иу хатт ма ӕнтыстджын ут. Мах та нӕ равдыст дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Нӕ республикӕйы национ наукон библиотекӕйыл ацы аз сӕххӕст 125 азы. Зонындзинӕдты артдзӕстӕн цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг истори ис, йӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ дӕр азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Адӕмӕн у уарзон бынат. Библиотекӕйы кусджытӕ архайынц цардимӕ ӕмдзу кӕныныл. Саразынц дзы бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам чиныгдоны сӕйраг библиограф Цӕритты Кристинӕйы. Дӕ изӕр хорз, Кристинӕ, ӕхсызгон нын у. Хорзӕхтӕ уӕд, Аидӕ. Абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фӕнды, уӕддӕр фыццаджыдӕр раарфӕ кӕнон. 125 азы сӕххӕст библиотекӕйыл. Ды дзы цас цал азы кусыс? Цыппар ӕмӕ ӕрдӕг азы кусын ӕз бӕстӕзонӕн хайады. Цыппар азы. Гуыцыл рӕстӕг нӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хорз акуыстай. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр цы фӕцыди? Гъер мӕнӕ цас кусыс, мӕнӕ цы рӕстӕг дзы кусыс, уый тыххӕй. Де нкъарӕнтӕ ма ныр раргом кӕ. Библиотекӕйы куысты тыххӕй ныр радзур бӕлвырддӕр. Адӕм, ӕвӕццӕгӕн, цы у ахӕм стереотип, ома чиныгдон у уый тынг сабыр бынат, ӕмӕ дзы ӕрмӕст мах кусӕм чингуытимӕ архайӕм, ну, лӕвӕрӕм чиныгкӕсджытӕн чингуытӕ, фӕлӕ уый афтӕ нӕу бӕгуыдӕр. Кӕд мын бар ратдзынӕ, уӕд ӕз райдайдзынӕн мӕ библиотекӕйы историйы. Цӕмӕй райдыдта, куыд, кӕд байгом и. Нӕ библиотекӕ байгом и ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон 1895 азы. Йӕ бындурӕвӕрӕг уыд Варвара Григорьевна Шредерс. Уый Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыд 1888 азы. Йӕ мой йын ардӕм куы ӕрбакодтой, куы ӕрбахуыдтой кусынмӕ, уӕд ӕнудӕсӕм азты кӕрон уый байгом кодта чызджыты хуыцаубоны скъола. Уым ахуыр кодтой мӕгуырты сывӕллӕттӕ. Уӕд уыди афтӕ бирӕ скъолатӕ нӕ уыд, скъолатӕм цыдысты ӕрмӕст бонджынты сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уый радта ахӕм фадат нӕ чысыл Ирыстонӕн, цӕмӕй ӕмӕ сӕ ахуыр кодта уырыссаг ӕвзаджы фыссынад. Кастысты дзы лекцитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сусӕгдзинӕдтӕ ахуырады. Уый фӕстӕ зыдта, дзӕбӕхӕй ӕмбӕрста, нӕ горӕт кӕй сӕйраг чиныгдоны хъуаг у, уый. Ӕмӕ 1995 азы байгом кодта сӕйраг чиныгдон. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Хетӕгкаты Къоста зындгонд ирон поэт уыд Варвара Григорьевнӕйы Шредерс дзӕбӕх хӕлар. Ӕмӕ йын уый тынг ӕххуыс кодта чиныгдоны байгом кӕныныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисаг истори ис нӕ библиотекӕйы. Нӕ библиотекӕйы истори у тынг цымыдисаг. Нӕ фыццаг чиныгкӕсджытӕ уыдысты Хетӕгкаты Къоста, куыд загътон, Тугъанты Батырбег, Всеволод Миллер, Цӕлыккаты Аннӕ, профессор Леонид Петрович Семенов ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фыццаджы дӕр нӕ чингуыты фонд уыди фӕндзай чиныджы уыди библиотекӕйы. Фыццаг уал дзы уыди фӕндзай чиныджы. Фӕндзай чиныджы. Ныр нӕм ис милуан ӕртӕсӕдӕй чиныджы. Ахъуыды кӕуал азмӕ. Цӕгӕйдӕр. 125 азмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куыст фӕтыхджындӕр, фӕхъомысджындӕр ӕмӕ нӕ чингуыты къӕбиц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Ууыл та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынц уӕ кусджытӕ. Ныртӕккӕ дзы чи у, уыдон ӕмрӕнхъты дӕр лӕууыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. О. Кристинӕ, бӕлвырддӕр ма уӕддӕр дӕ куысты тыххӕй базонын фӕнды, уымӕн ӕмӕ дзы дӕ сӕйраг библиограф ма мӕн цымыдисаг у, цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ацы куыст? Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыд? Куыд зонын, афтӕмӕй ирон филологийы факультет фӕдӕ, нӕ? Ӕрдӕбон дӕ Куыдзойты Анжела тынг ӕппӕлыди. Ахуыр куы фӕдӕн 2016 азы, уӕд ахуыры фӕстӕ дзӕбӕх сӕрдыгон райсомтӕ иу мӕм бадзырдта Куыдзойты Анжела ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, библиотекӕйы ис сӕрибар ваканситӕ. Ӕмӕ ӕз уыцы хабарыл тынг сцин кодтон, ӕрбацыдтӕн, мӕхи бацамыдтон ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусын чиныгдоны мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Махмӕ ис бирӕ ӕрыгон ну, фӕсивӕд нӕм бирӕ ис. Уыдонимӕ дзӕбӕх кусӕм проекттыл. Ӕрмӕст чингуытӕ нӕ лӕвӕрӕм, куыд загътам, афтӕмӕй, фӕлӕ ныр махмӕ арӕх цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. О, уыдон выставкӕтӕ, конференцитӕ. Чингуыты равдыстытӕ, о, конференцитӕ, музыкалон изӕртӕ, литературон фембӕлдтытӕ. Ӕмӕ уыдоныл архайӕм мах. Куыд зонын, афтӕмӕй уыцы мӕнӕ литературон фембӕлд кӕмӕй загътай, уым бирӕ ӕрыгон ӕрыгӕттӕ дзы бирӕ кусыны, фӕсивӕд дзы бирӕ ис. Ома цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кӕнынц, уыдон скъоладзаутӕн дӕр цымыдисаг вӕййынц. Скъолатӕй дӕр уым ӕрбацӕуынц, нӕ? Ӕрбацӕуынц. Уыдон дӕр дзӕбӕх фӕархайынц нӕ мадзӕлттыл, скъоладзаутӕ, студенттӕ. Уыдон вӕййынц нӕ аудитори. Раст зӕгъ, ахуырмӕ куы кодтай, уӕд уыдис афтӕ, зӕгъгӕ, мӕн ӕз библиотекӕйы кусдзынӕн. Пол искуы ахъуыды кодтаис? Никуы. Мӕн фӕндыд алкӕддӕр кусын сабитимӕ, фӕлӕ... Фӕлӕ нӕ хъуыды кодтай нӕ библиотекӕмӕ. Ома, мӕхӕдӕг дӕр ма куы ахуыр кодтон, уӕд афтӕ дзырдтам, зӕгъгӕ, кӕйдӕр фӕндыд библиотекӕйы кусын, кӕйдӕр нӕ фӕндыди. Мӕ чи загъта, ой, мӕнӕ библиотекӕйы иунӕгӕй цы кусдзӕн, иу ран баддзынӕн чингуыты раз. Мӕнӕ мӕ иннӕ та загъта, мӕ тынг хорз у чингуытӕ, кӕцы нӕ фылдӕр рӕстӕг дын уыдзӕн. Уый тыххӕй та куыд зӕгъдзынӕ, ӕцӕгӕйдӕр, Ермана ӕрмӕст чингуытимӕ архайут ӕви ма дзы дӕ куыст ма цӕй мидӕг ис? Иртасӕн куыст, зӕгъӕм, архайӕм литературон-аивадон журналтимӕ. Бӕлвырддӕр ма нӕ радзур, уыдон цы сты литературон-аивадон журналтӕ? Мах дуг. Библиотекӕ ӕрмӕст чингуыты нӕ, фӕлӕ ма дзы ис картотекӕ дӕр. Вот. Стӕй ӕхсӕнадон журналтимӕ дӕр. Ну, уый дӕр уыдон махауынц Мах дуг, Ирӕф, Дарьял, республикон газеттимӕ Рӕстдзинад, уыдонимӕ хъӕуы кусын. Мах стӕм национ зонадон библиотекӕмӕ, уый дӕр нӕ хъуамӕ ма рох кӕна. Ӕмӕ ног азмӕ та куыд цӕттӕ кӕнут, Ерман, исты мадзӕлттӕ уым цӕуы? Ӕви мӕнӕ коронавирусы низы тыххӕй нырма уал нӕма? Нӕ афишӕтӕ равӕрӕм нӕ сайты дӕр, Инстаграмы нын ис фарс. Уым ис адӕмӕн фадат базонын, цы уыдзӕн, цавӕр мадзал уыдзӕн, зӕгъӕм, фидӕн мӕйы. Ма дзы егъаудӕр мадзал цавӕр уыдзӕн, мӕнӕ? Цавӕр дзы уыдзӕни? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы ницы цӕттӕ кӕнынц, Уый дын нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ мӕ бон у радзурын проекты, кӕцытыл архайын мӕхӕдӕг ӕмӕ ме мкусӕгимӕ. Фыццаг мӕ фӕнды радзурын иу проекты тыххӕй. Байгом кодтам фӕззӕджы ме мкусӕгимӕ Тандуты Людмилаимӕ киносквер, зӕгъгӕ. Чиныгдоны кӕрты мах ӕвдисӕн кӕнӕм адӕмӕн ирон кинонывтӕ. Къостайы райгуырдмӕ фенын кодтам Фатимӕ ирон ӕвзагыл, уый размӕ та хохаг уӕгъдибар бацыд нӕм уымӕ. Адӕм уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйбӕрц адӕм нӕм кӕй ӕрбацӕудзысты фыццаг хатт дӕр, дыккаг хатт дӕр. Уым адӕм сӕхи иргъӕвсынц ӕмӕ чидӕртӕ-иу уым ӕввахс чи цӕры, уыдон-иу федтой, зӕгъгӕ, уый раздӕр заман кинонывтӕ куыд ӕвдыстой, афтӕ уынджы, хъӕуты. Ома, библиотекӕйы дӕр зон ахӕм бынат ӕмӕ дзы ис, цӕмӕй кинотӕм бакӕсай, нӕ мӕ кӕй кой кӕныс, уый. Сӕрмагондӕй, ома дзы федтон бандӕлттӕ дӕр кӕм ӕрбад, кӕм ис ӕрбадӕн, уый адыл ма дзы Уый та чиныгдоны йӕхи хуылфы ис киносквер. Киносквер чиныгдоны кӕрты у, фӕлӕ К2 та чиныгдоны. Уым та ис зал, дзӕбӕхӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ архайы уже Бирӕ рӕстӕджы, нӕ? Бирӕ рӕстӕг. Ӕмӕ Ерма мӕнӕ загътай, зӕгъгӕ, ис ӕрбацӕуын нӕ алкӕмӕн дӕр ӕмӕ уыцы кинотӕ куыд ӕвдисут? Ома алкӕмӕн дӕр йӕ бон ӕрбацӕуын у ӕмӕ сӕ фен ӕви цавӕрдӕр мадзалы фӕлгӕты конд вӕййынц? Мадзалты дӕр ӕвдисын кӕнӕм кинонывтӕ, фӕлӕ хъӕуы бафыссын. Дӕхи бафысс ӕмӕ дӕхӕдӕг киноныв равзар, лӕппутӕн зӕгъ ӕмӕ дын ӕй бавдисын кӕндзысты. Дӕхи бафыссын, зӕгъгӕ, загътай, ома, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕмӕй чиныг дӕр райсай, уый тыххӕй дӕр цыдӕр бакӕнын хъӕуы. Германы цӕмӕй чиныг райсай библиотекӕйы, кӕд цы нӕ вӕййы, мыййаг нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уыдзӕн ахӕм адӕймагмӕ, чи нӕ йӕ зоны, куыд райса, зоны йӕ кӕдӕм бацӕуа, фӕлӕ куыд райса, нӕ зоны, уый тыххӕй та цы хъӕуы бакӕнын. Куыд зоны, афтӕмӕй хъӕуы картӕ нӕ, сӕрмагонд картӕ скӕнынц адӕймагӕн, нӕ? Чиныг, о, чингуыты, чиныгкӕсӕджы билет. Билет, билет. Билет, о. Ницы хъӕуы, ӕрмӕст паспорт ӕрбахӕсс демӕ ӕмӕ дӕхи бафысс нӕ чиныгдонмӕ, уыдзынӕ уӕд нӕ чиныгкӕсӕг. Ӕмӕ чиныг дӕр цавӕрдӕр рӕстӕгмӕ нӕ дӕттынц? Уый та куыд дӕргъвӕтин рӕстӕг у, цыбыр рӕстӕгмӕ ӕви дӕргъвӕтин рӕстӕгмӕ куыдӕй дӕттынц чингуытӕ та? Мах фӕдӕттӕм къуыримӕ, фӕлӕ кӕд чиныгкӕсӕг нӕ бакаст уыцы рӕстӕгмӕ йӕ чиныг, уӕд йӕ бон у бадзурын ӕмӕ Афтӕмӕй нӕ? Ӕмӕ йе рдӕхӕдӕг Кристинӕ бирӕтӕ ныртӕккӕ куыд уарзынц, ома чиныг мӕнӕ йӕ сыфтӕм ӕмбавналын, афтӕмӕй йӕ уарзынц. Чиныг райсынмӕ афтӕмӕй кӕцыдӕртӕ та электрон чингуытӕ уарзынц. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ды дӕхӕдӕг де ргом ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ чиныгмӕ аздахдзынӕ, фӕлӕ цавӕр хицӕндзинӕдтӕй мӕнӕ зӕгъӕм хуымӕтӕг чиныг ӕмӕ электрон? Дӕ телефонӕй дӕр ӕй бакӕс. Электрон чиныг у ӕнцондӕр у, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дӕ бон у бахизын нӕ сайтмӕ. Уым дзы ис ахӕм фадат ссарын электронон чингуытӕ ӕмӕ ууыл тынг архайӕм мах. Уыцы чингуытӕ никӕдӕм цӕуын дӕ нӕ хъӕуы, бахызтӕ нӕ сайтмӕ, байгом кодтай, цы дӕ хъӕуы, уый ӕмӕ йӕ кӕсыс. Ома, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сайты дӕр ис бакӕсӕн чингуытӕ, нӕ? Нӕ сайты ис бирӕ ӕрмӕджытӕ. Афишӕй дарддӕр дзы ис проекты тыххӕй информацитӕ, электронон чингуытӕ дзы ис. Ирыстоны героикон картӕтӕ. Уыцы сайтыл дӕр сӕрмагонд адӕймаг кусы, нӕ? О. Ӕмӕ уыцы хабӕрттыл ды дӕхи нӕ бацархайсты уыцы хабӕртты дӕхӕдӕг? Сайтмӕ дӕр исты ӕрмӕджытӕ баппарын, зӕгъӕм? О, ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ хайадӕн дӕр, нӕ библиотекӕйӕн дӕр ис сайты дӕр хицӕн блог ӕмӕ ма Инстаграмы дӕр социалон фарстытыл. Дӕхӕдӕг ма нӕ зӕгъ, цавӕр рӕстӕгмӕ кусыс, дӕхӕдӕг цыппар азмӕ нӕ? Уыцы цыппар ӕмӕ ӕрдӕг нӕ, цыппар ӕмӕ ӕрдӕг. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, сывӕллӕттӕ фылдӕр райдыдтой цӕуын библиотекӕмӕ. Исты аивта, гъер, зӕгъӕм, раздӕр цыппар азы размӕ куы ӕрбацыдтӕн мӕнӕ гъер цас кусы, уыйасмӕ. Ома, ӕрыгӕттӕ се ргом здахынц библиотекӕмӕ, чингуытӕм, кӕсынмӕ, ног ӕрмӕджытӕм, ног зонындзинӕдтӕм. Дӕхӕдӕг радтай дзуапп уыцы фарстӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Ома здахынц? О, здахынц, нӕмӕнгӕй фӕцӕуынц студенттӕ, скъоладзаутӕ, куыд загътам, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ ӕмӕ пайда кӕнынц нӕ чингуытӕй. Ӕмӕ гъер зӕгъын, Кристинӕ, бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ дӕр нӕм уыдзӕн, ома фӕсивӕд чи нӕ кӕсы чиныг, нӕ йӕ фӕнды, мӕхицӕй дӕр ӕй зӕгъон. Гъер, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыди ахӕм рӕстӕг дӕр скъолайы. Ме чиныг райстон, ӕмӕ гъер мӕнӕ цавӕрфӕнды чиныг Ома мӕнӕ райстай ӕмӕ дзы кӕсыс, ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр рӕнхъы дзы бакастӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нал цыд, цымыдисаг мын у, та сыхгӕдтой, та иуварс ӕрӕвӕрдтон. Дӕумӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕрыгон ӕмӕ иу фӕстӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, кӕм мӕ ныййарджытӕ, кӕм ме мгӕрттӕ, вот уыдонмӕ гӕсгӕ уӕд загътон, цӕгӕйдӕр хъӕуы кӕсын, уымӕн ӕмӕ кӕсгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонддзинӕдтӕ дӕр дӕм нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ гъер бирӕ ӕрыгӕттӕн цы зӕгъис, кӕсын чи нӕ уарзы, уыдонӕн? Ды куыд библиотекӕйы кусӕг, афтӕ. Куыд сӕ сцыбӕл кӕндзынӕ? Ныртӕккӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ, куыд загътон, афтӕ махӕн ис нӕхи сайт, ӕмӕ уӕддӕр ӕрыгон фӕсивӕд арӕхдӕр пайда кӕнынц сӕ телефонтӕй. Телефон телефоны уый дӕр у фадат базонын нӕ чиныгдоны тыххӕй. Инстаграмы фӕрцы ӕмӕ нӕ сайты фӕрцы. Ӕмӕ уым ис анонстӕ, афишӕтӕ. Ӕз ӕнхъӕл дӕн, алы адӕймаг йӕхицӕн дзы цыдӕр ссардзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр фӕцӕудзӕн ӕмӕ ӕрбацӕудзӕн нӕ чиныгдонмӕ. Ома, куыд дӕ бамбӕрстон, афтӕмӕй уӕддӕр ныртӕккӕйы фӕсивӕд се ргом тынгдӕр здахынц мӕнӕ электрон хуызы цы ӕрмӕджытӕ уыдонмӕ, нӕ? Ома, цы уына, уымӕ гӕсгӕ цыбӕл уыдзӕн кӕм кӕсынмӕ дӕр, кӕм ӕндӕр хабӕрттӕм дӕр. Бузныг. Бузныг дын, Кристинӕ, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фидӕны дӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Бузныг. Стыр бузныг дын. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, бузныг абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.